Nation dopik mati. Hamphang asong dopik, lakha un-e dopik Karbi Anglong ke. Asong loksi 300 lekai. Sita 300 a DC a-report atenglo, DC SP a-report atenglo, sar panan do pu. Ta pini Karbi Lammet Amei along kedun ingtungte. Dunde. Non ason pini ladak book changpu class 10 pen class 11 MIL a-subject ilitum kelong, ilitum chehok thekthe. Dak ke tangka poisa longledetji ke. Lammet Amei along longledetji ke. Laso apotsi haladak dunde ining arong chipipe. ASU atum ke chethakthe isivet. Boro atum ta Boro student ke chethakthe. Assamese student ta chethakthe. Karbi atum ke KSA puta kolone, KSA pho phli dokok. Arsi malom ke chethak rang rang alo pho do thupo bon po. Pada Karbi kur pho lo bon po ke mathalo. Lamding a KSA po. Ye, ne kaita pu bola choningri. KSA atum isivet dolo ke. Isivet dolo pulote political party atum nangphereji. Non ke political party atum ta phererelo. Nation dopik mati. Hamphang asong dopik, lakha un-e dopik Karbi Anglong ke. Asong loksi 300 lekai. Sita 300 a DC a-report atenglo, DC SP a-report atenglo, sar panan do pu. Ta pini Karbi Lammet Amei along kedun ingtungte. Dunde. Non ason pini ladak book changpu class 10 pen class 11 MIL a-subject ilitum kelong, ilitum chehok thekthe. Dak ke tangka poisa longledetji ke. Lammet Amei along longledetji ke. Laso apotsi haladak dunde ining arong chipipe. ASU atum ke chethakthe isivet. Boro atum ta Boro student ke chethakthe. Assamese student ta chethakthe. Karbi atum ke KSA puta kolone, KSA pho phli dokok. Arsi malom ke chethak rang rang alo pho do thupo bon po. Pada Karbi kur pho lo bon po ke mathalo. Lamding a KSA po. Ye, ne kaita pu bola choningri. KSA atum isivet dolo ke. Isivet dolo pulote political party atum nangphereji. Non ke political party atum ta phererelo isi.